Ambiri tikumudziwa calculator amene ali mu Windows 10 ndi 11, koma sitimadziwa ntchito zonse zimene calculatoryo amagwira. Timatha kubwera pa calculatoryo nkuwerengetsa masamu, nkupeza mansala a masamu athu, koma sitimadziwa kuti calculatoryo akhozanso kutithandiza kupanga convert ma currency, kupanga convert ma volume, ma length komanso weight and months. Sitimadziwanso kuti tikhoza kuwerengetsa kuchuluka kwa malo, kukula kwa malo kuchokera pa calculator ameneyo. Sitimadziwa kuti tikhoza kuwerengetsa speed. Sitimadziwanso kuti tikhoza kuwerengetsa nthawi, power, data komanso pressure pa calculator ameneyo wa mu Windows 10 kapena 11. Ngati muli ndi kompyuta, tsegulani calculator wanu, ndikuonetseni zimene mungakwanitse kupanga pa calculator ameneyo. Mukangotsegula calculatoryo, amaoneka mmene akuonekera wangayo. Ndi mukabwera pa batani ili pa malaini atatu apo, muona kuti calculator iyi ili ndi ma section awiri. Ili ndi mbali ya calculator imene kuli standard, scientific, graphing, programmer, date calculation. Ndiye mbali inayo ndi ya converter imene mutha kupanga convert ndalama za maiko osiyana, kupanga convert volume, kupanga convert length, kutalika kwa mtunda kapena zinthu. Mukhoza kupanganso convert weight komanso months. Mukhoza kupanga convert temperature. Bwanji ndikuonetseni mmene mungagwiritsire ntchito section yoyamba ya calculator, koma mbali ya date calculations. Mukadina pamenepa pa date calculation, mmene mungagwiritsire ntchito, mufuna mudziwe kuti kuchoka lero pa 30 July ukafika pa 30 June 2026 ndi masiku ochuluka bwanji. Ndiye zomwe mmachita, pa from muyikapo date la lero, kenako pa to muyika pa 30 June 2026. Ndiye yangokuonetsani mwachidule pansipo kuti pali utali wa chaka komanso miyezi 11. Koma ngati mutasankha tsiku lina losakhala lofanana ndi lero, mwachitsanzo tiyelekeze kuti mwasankha kuchoka lero pa 30 July kukafika pa June 9 2026, ikuonetsani bwinobwino kuti muli ndi utali wa chaka cha mthunthu kuphatikizapo miyezi 10 komanso wiki imodzi ndi masiku 3 komanso masiku 679. Ndekuti kutalika kochoka lero dzafika pa June 9 ndi kumeneko. Ndikuonetseni mbali ya converter. Mufuna mupange convert currency, mwachitsanzo mufuna mudziwe kuti kodi dola leloli kwacha ili bwanji ndi mukayelekeza ndi dola. Nde mubwera apa, musankha currency yomwe mufuna, kuti mufuna mupange convert ndi currency yanji. You can see kuti pali ma currency ambiri, so mungosankha currency yomwe mufuna. Mwina mufuna musinthanitse ndalama ya ku South Africa, rand, kusinthanitsa ndi kwacha. Nde mufuna mudziwe kuti 1 rand yopanga makwacha angati. Ikuonetsani kuti leloli 1 rand ndi 93 kwacha 74 tambala. Mukaona pasipa yulemba kuti updated today, updated mwezi wa 7 pa 30 2024 7 p.m. So mufuna musinthe currency ina, mwachitsanzo mufuna mudziwe kuti kodi kingdom pound, United Kingdom pound imasiyana bwanji ndi kwacha, kwacha yathu imalemera bwanji mukayerekeza ndi pound. So you can see kuti apopo kwacha ndi 2203.57. Mmenemo ni mmene mungawerengetsere currency. Tiyeni tiyelekeze kuti tifuna tiwerengetse area. Mwachitsanzo mufuna mudziwe kuti kodi tikamatchula za ma hectares timakhala tukamba za ma acres angati, kapena ma square miles angati, kapena ma square yards angati. Ndiye tiyelekeze 1 hectare pamenepo yotipatsa kuti ndi 2.47 acres. Mwina mufuna mudziwe kuti 50 hectares ni yayikulu bwanji, so mukhoza kupanga zimenezo ndi calculator ameneyo. Mwina mufunanso mudziwe nthawi, kuti chaka cha mthunthu muli ma seconds ochuluka bwanji, kapena muli ma minutes ochuluka bwanji, kapena muli ma milliseconds ochuluka bwanji. Zimenezo mukhoza kupanga kugwiritsa ntchito calculator ameneyo. Mwina mabalalika ndi data. Tikanena za data, tokamba za zinthu zikuluzikulu ngati ma hard drive, ma memory card. Nde simudziwa kuti kodi akamatchula kuti 1 gigabyte imakhala kuti ndi yayikulu bwanji. Zimene inuyo mmadziwa ndi ma memory card a 2 GB. Madziwa kuti 2 GB ikhoza kunyamula zinthu zambiri bwanji, 4 GB ikhoza kunyamula zinthu zambiri bwanji, koma akamatchula za gigabyte kuti ikhoza kunyamula zinthu zambiri bwanji. Now then tione kuti gigabyte inganyamule zinthu zambiri bwanji tikayerekeza ndi megabyte. Mupanga convert pamenepo kuti zoyenda mochuluka bwanji. So kuliso zambiri kumene mukhoza kuona kuti kuli zambiri. Chinthu china chomwe mungawerengetse kumeneku ndi speed. Tikamatchula, nthawi zina timatchula kuti galimoto imathamanga 200 km per hour, koma kodi ikamathamanga 200 km per hour ipanga achieve ma miles angati per hour? Mwachitsanzo, 200 km per hour ni mamailosi angati? So calculator imeneyi ikuthandizani kudziwa kuti 200 km per hour ndeti ni mamailosi okwana 124.28. Zinazo tikhala tikupitiliza kupanga mavidiyo ayo. Ndikhulupirira video mwayikonda. Ngati mwayikonda, osayiwala kulemba mu comment section pasi, osayiwalanso opanga subscribe komanso like, osayiwalanso opanga share kwa azanu amene ali ndi computer ya Windows 10, kuti nawonso adziwe kuti calculator ameneyo samathera pongowerengetsa masamu, koma akhoza kupanganso zambiri. Kufikira nthawi ina, zabwino zonse.